Biyang di tao. Ada ako, nanang. Apaya naladaw ka si Mang Pay. Kwa nanang, napanak pa nga min nakilaba. Pambar! Napanak nagbulak-bawl ko na ma. Sa anak nga gulbulak-bul, nanang. Kahit ayang nga ron titangdan mo naglaba. Ato'y nanang. Na! Dahito'y lang! Nagbasait! Di da intad amin atangdan ko, nanang. Inutang da pay laang. Aniya? Inton maminsan, di ka mapanaglablaba no utangan dan tumadlang titangdan mo. Nanang. Mala, sumrag ka nga rudan, day kaglutaw. Nanang. Apayaya kontrabida ka kanayon kanyak si Kapilimon. Imbay sa para allowance na kumamit iti pagadalan da titangdan na naglaba. Nga minalampay laang may ilma. Rugyan nakmanan, Filimon! Asino tinapatpatagkan kaya? Siyak nga asawa, muwan no diyang punta. Ilma? Dahil da ngamin tijak kayat kan kakait. Iparupam launay kanya kanapatpatag diyang punta ngam siyak nga asawam. Agpada kayo ang napatag kanyak, bakal. Ay saan? Diyak kayat tikasta. Ha? Masapol a siyak tatanda nga ipatag mo. Ta siyak ta asawam. Saan ka ta diyang punta? Nawatam? Mabisi na. Nay, Rabeng, umapay nga itakalaang nga sumangpait, Ginaw. Unay kayo na ya, tatang. Gagangay iti barwa. Unay ka na ya. Nabartag ka manan asimangpait. Gagangay iti baro. Kunak lang arudan, tatang. Kasla di kayo nagbaro mat. Unay katikasta pa nagsungsungbat maun, Ginaw. Wala, sumrekan. Sana kung nga ubing nga basit, tatang. Unay kayo lagi din na. Amo kong dararamidag. 17 mo pa'y laang, anak ko. Minor de edad ka pa'y laang. Wen, yung lakayan di panunod ko. Kun titig-tig na ko. Mabalin kong tubayan di mga asawa, tatang. Anya? Iswa mabalin ka di. Di da kong bibiyangan. Please, kumalang, tatang. Tatang, kwartayo man. Di nakayat nga ikan ni tatang. Nay, tapay ka no di nakakayat nga ikan. Baka pagbisyok ka no. Anya, ay unay lakit din day tang amam. Imutan na ka man ako nakaw. Mabitlan. Antoy, talugasot. Umdas day taan. Kurang ananang. Sangaribo na. Ay na, awan 5 gasot lato'y kwartak dito'y bulsak. Kung nakapagpuunak ititong 8 no madamdam Aglangan kayo pa lang agtungit Siyak pa'y tunay nyo. Tani, ado pa'y tibayada kayo pagadalan. Ay, sige nga Rod. Alam mo ti kwartak. 5 gasot day ta. Basta say-saya atan dagiskwila Uwin ka din nanang. Siyak to ti valedictor yan. Rumbang lang atan ay. Namin ado ka na nag-repeat iti 4th year high school. Kabisadom kumaamin na eleksyon niyo. Si kanti kalakayan kada kayong agkakadalan. Rumbang lasi ka ti kalaingan anak ko. Uwin nanang. Namnamaan nyo day ta. Saan ako nga repeat? Amok amin ang nagiti sursuro ni teacher ko. Maumak pa yung aruden. Nalamapang kang arudan. Tama nga numala daw kay di pagadalan niyo. Sige nanang. Mapanak aruden. Hindi ka awan hambag mo mapanag-eskwela. Awan mo ti hambag ko nanang. Kada gitay kwadernom ngay. Daytoy ti kwadernok nanang. Daytoy. Ah, Daytoy ulok. Nalaing ti anak yun nanang. aya, lalaingam nga rod pa'y, wan. Win ka di. Thank you iti kwarta nanang. Naimbag kayo pa'y. Madlaw alab na labdak. Ngam ni tatang. Di naksakay kaya. Tapay ngam imutan na. Mas kaya na ni Leia. Masuronak mga rod iti amam no maminsan. Mala nanang. Hindi agdawat ka ni tatang iti kwartayo. Tapnod da sukat to intedyo kanyak. Patyam ngay kanak day jay.
Mangtadang baka 50 laang. Amo na kami na pagtungit ko, iso adi nakik-ikan. Rabi ay, apay nga awan pa kabsat mo, Leia. Tatang, Kunuray ni nanang yaw, awan pa'y laan. Napanman siguro na kitong itday jayan. lakit di tatang. Ay, apay ngay. Awan pa'y laang mat ni Ginaw. Ay, una yun day jay nga upeng. Kas jay ay ati estudyantay. Kanayo na marabyan. Tatang, kinapudno na. Saanan nga agi sa eskwela ni Gino. Hanya, Kanayon nga aglangan. Sumrek pa'y matitag sapang. Numalom, saanan a sumrek. hanya. Aging gaan nagikatan a namin pinsan. Kat kanayon pa yan ti panagbartek na, tatang. Hanya. Makonsensya akmat no tsak ibagatar aramidan ni Gino. Iso abagbagaan yun to ti kabsat ko, tatang. Nagkunamit ka na kayo. Asino tinagipulong ka na kayo? No ibagak ang napanak iti pagadalan niyaw. Aglibak ka pailaan. Ha? Anya, ba't yung tikas na nga aramid mo? Gino, di ka ka di mabay ni tikas na nga aramidam. Sigurado, nag-repeat ka man no kasta ka. Anya nga ron nga nag-repeatak tatang. Agyaman kayo kiti Tagis eskwilak lata. Nga uray repeater. Kindraparak. Makitam tikas na pa nagsungsung batmaw. Nagalas! Unay kamagtan, Filimon! Nalabis mo day ta na panungungungat mo itanak ta. Itayak pa'y ngagdengdengag Unay kan, kasla sabsabali tanak ta kang ka. Kasano adyak sermunan? Kitaglablabusay. Puro sakit yung ulo teraramidin na. Nileya teong tam! Apay adi na imbaga dagos tararamidan ni Ginaw. Inuray na pa'y nag-drop sa kundi pulong. Diyampon mo atisan ngagpampanunot. Iso teong tam! Anya? No talaga mala nanakam. Di imbaga na kan katararamidan ni Ginaw. Tapno na sigod ko ba? May isa ka ba bakbakitan? Panoy-nuyam ti madingar aramidin tanak mo. Katusto ba timbaga ka? Apay, adda ka malay timbagak, Pilimon. Alaman! Pasensya kayong tatang. Gapo iti pa nagpulong ko. Nagapa kayo kan ni nanang. Awan basol mo, Leia. Ni Ginaw ti aking basol iti daytaw. Ta binaybayan na ti panagadal na. Tatang, Basta ituloy mo lang ti kinatulnog mo nga anak. Why? Di mo tultuladan ti aramidan di kabsat mo. uwan tatang. Uray kanayon nga ibaga ni nanang nga ampun daklaeng. Patpatken kayo lataken ni nanang. Agraman ti kabsat ko. Anak ko, uray ampun da kalaeng. Agpada ti panangipatag ko kada kayo kini ading mo. Why? Uwan tatang. Mariknak matkit di dayta. Iso nga agyaman akunay kada kayo. Anya jay kunam, Pilimon. Pagtuluyin ta ni Leia iti kolehiyaw kunak. Ikarigatak ti agtrabaho, nguray lakaya kaon. Ay saanan. Huston ti high school anay lepas na. Kurang titangdan mo nga karpintero apagadal na. Isukat ti papanan ti sweldo mon. Di tay ka mga nain. Adamot ti pagadalan na basitlat mabayadan. Ay uray pay. Isuma lang ay suday ta. Ti allowance na iti inal daw ngay. Kanda duma pa agatangan ng tao. Nagastos mo lang Sayang ti kinalaing ni Leia, bakit? Nautak mat ni Gino nga anak ta. No talagang ay pasnag na tagadal. Wun ng bulakbul Mike. Kanayon nga drop. Isuke di ti pagtuluyan ta nga giskwela. Tay sutipod no nga anak ta. Jay kat ampun tan ti makay eskwela. Nagswerten ngay. Kahit kasanon no agsardeng tumanay. Saysayangan na lati kwarta da diyang anak ta. Naimbag ka ni Leia tanasing pipe. Kung nagagit nga giskwela. Di mo mamay papilit ti kaya mo, Pilimon. Minuminuto nga agapatan, nutob ngaram ti kayat ko. Agtuloy ka nga agadal, anak ko, well? Baka agungat ni nanang ngay tatang. Siyak ti makaambaw.
Aginroll ka. Tapno makalpas ka iti panagadal mo. Anusak ti agtrabaho. Tapno makaadal ka laeng. Sige nga ron, tatang. Kat ikarik, agadala ka na imbag. Kat no adda oras ko, tulungan kayo nga agsapul iti kwarta. Anya? Ay, ang mga numarigatan ka, anak ko. Saan, tatang? Kabaulak. Ay na, talaga anak kasingsingput ka unay. Ipatpatag kayaw iti kabsat mo. Nga uray suker, di adem. Patpatgaglata. Ay na, agsuswerte kita. Nangabakak mananggim. Sige, idakdakkel ko pa ititayak. Tapno madadagos ti kwartak. Nanang, kwartayo man. Nay, apay nga daka dito, anak ka. Sinurot kayo nga ron, tanay, awan kwarta. Ada pangusarak iti kwarta, nanang. Importante. Sige, kakaisunang agsuswerte kita, anak ko. Sige, ikang kay ti kwartam manaw ti ka sa pulam. Ibagam tay kagkaw. Nagpakada ka dikin ka ni Ginaw, Ilma. Saan may apay aya? Kat manungal daw asaan ang nagaw-away. Apay, di ka madanagan. Ay na, agawid to ka day. Adan na kam janak ta. Pagbalinam to mangawa na mamuna. Ngem awan na pulos abiso na no sa dino ti ayan na ita. Lakay Filimon! Rumor ka man dagbugsing da. Ha? Makitam, adan. Nerbyuso ka launay ngamin kay. Napartek manay. Payman. Ay, di mong tantanak ta Pilimon. Dakas ka kanyak naramidam ti kasta. Day tangaming ti madikin kakay. Pampanuynuyam ti anak ta. Di mo nga rin iti madingar aramidin na. Nasaya at ayam ti kastang aramid ti ina. Masyanak nga rudmat kan kwa na. Tay sulat maong ungtan dito abalay. Ngam dyan punta, di mo pa ungtan na pulos mart. Tapay ko mga ungtak. Kat nakasingsingpay. Tikit di ko nam. Napatpatagkan ka na jalaya. Ngam dyan pudpud nung anak mo. Day ta tinabatad, Filimon. Di mo amaw ti bagbagam, Elma. Sika, ti saan nga agpampanunaw. Bakbakitan ka ngamin na konsentidor. Iso nagbanag akasta ti anak ta. Ha! Nasaya at nagawid ka, Ginaw. Nagkapamanin aya. Saan ka matatao dito'y balay? Kwartayo man kiti tatang. Saan ka nga ikan? Tapag bisyong mutlaang titidgaw. Imot kayo kiti Saan man nakasta ti panagsungsungbat mo, Ginaw? Tamang ano anya ti maramid ko kin ka. Anya? Saan ka nga ikan iti kwarta? Tapno mailisi ka iti dakes nga aramay. At tula aming ibagbagayo. Talaga kiti nga imot kayo. Di ka di makauawat! Kaano ay ang agnakam ka? Lumaklakay ka, dumuldol-dog. Makauma ang ganti sermonyo, tatang. Awan pa'y ganas. Ginaw! Mabit lang! Agsarita tamampay! Ay, pimanaw manay. Talagan sa nga awanan ti panagbalaw di anak ta. Bakay, saan na dumngag iti saaw? Kasita, awan manan dito'y balay. Sa laagawid no may agdigaws. Ay, tila pagturturungan na. Ay, at least akitam muna ti pagawidan na. Agawid pa lang o magdigaws. Nanakam dyan akta. Nanakam tikas jay. Jay lagbarbartak tar aramidin na. Tatang, nanang, ni Gino, tiniliw ka no dagiti pulis. Ha? Ha, apa tiniliw da? Nang ramas ka no iti minor de edad, nanang. Anya! Tulungan dak tatang. Nanang, jaket ti mabalod. Irwardak dito eh. Agbalbaliw akong. Promise. Ay, na anak ko ay kakasikamot naku. Nanang, daita ti maganap ti suker nga anak.
Awan dagdagam. Anya nga ita. Nairaman ak lang, tatang. Basol lagi ti kakadwak. Basol da. Wan mat ngamin lakay. Basol dagiti kakadwana. Nabartag da kano amin. Pinilit da kano ni Gino amang tulad iti naramid da ng mulis dya iti minor de edad akadwada a babae. Najay magkidi a babae ha? Houston, Ilma. Ngasim ko ma. Isardang mo ti panangkon konsentem ken ni Ginaw. Nakabalot lagaruday. Kasta pala ti ramid mo. Filimaw na. Tatang. Ala, pag nakmam day ta napasamak ken ka. Ginaw. Tatang. Daytan ti bunga ti kinasukir mo. Ken bunga mo ti kinakonsentidor mo, Elma. O anya, Elma. Makita mitan ti bunga ti aramid mo. Ti panang pampanoy-noy mo iti madinga inararamid ni Ginaw. Itala mamiris ko, tibindot ko lakay. Gusto kagayam. Iso nga da basol ko. Leia, anak, pagkawanan ako ma. Sabay ko matasan nakakagura. Nanang, Sorry, Wan. Gapo ka nagitim pagpakita kiti kalabas kan ka. nanang, di kay tupulos kagura. Ngamin, napatag kayon iti biyag ko. Sa anak nga gimulmula iti sakit tinakan. Ngamin, patpatkan kayong unay. Ay, agyaman na ka. Ikarik, diyan ko nagsaw iti kontrakan ka anak ko. Sorry no kanayon ko nga ibaga nga ampun ka. Lipatan yun na nanang. Wan gayam, nagsweldo akon. Antoy, kwartayo ka ni tatang. Ay na, idulin mo ki dinday ta. Taagurnong ka, anak ko. Yornongam ti para iti masakbayam. Wan mat nga minak kong ibang kumti kwarta tapno makaurnong ka. Wan, ada nakalasin nga urnong ko. Adamot nakalasin na kwartayo, nanang. Tatang, kastamot din ti panggastos tayo dito balay. Kanti ibalon tayo iti kabsat ko iti pagbaludan. Nakabudget amin ng dagita. Ay na, naimbaglakit din tananakam ka, Leia. Kan naimbaglakit din, tanimtang ka itibiyag may kanditatang mo. Ay na, kasano lang at hanawang ka, anak ko. Agyamang kami unay kan ka. Agyaman kami, anak ko. Ay na, siyak tirong bangagyaman kada kayo, tatang. Nanang, tauray saan ada kayo tipudno ang nagtaudak. Di makilaklata na sayaat. Kat subadak tirigat yo anang padakkel kanyak. Ipatpatag kayo unay. No kayat mo anapintas ti pagbanagan to ti anak mo, disiplinaam iti husto. Ngam no konsintyam ti madi nga aramid na, agbabawi kanto. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Biyag, ti tao.
Hello kagayam! Happy Valentine's Day kada kayo amin nga awan labas. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Sakbay ti barumanan nga episode ti drama abiyag ti tao. Makablawang pay ni Mimi Dupaya, Marita Kokya, Lilibeth Contillo kini Adela Vergara. Kaya ti tayong tengaro din denggan ti episode 344. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Ti cellphone mo akanayon tiyas asikaswam minda bakit? Di nakman pakibiyangan si ka Fidel. Sapay inal daw na pudot ti ulom kanyak. Apay ka di aya. Anda ka di parikot. Di kan tumot makarik na. Ha? Saan ka amawatan bakit? Saan nga amin abanag kat masapol a pakibiyangam? Asawa ka. Iso ano adda parikot? Ibagam kumamot kanyak atap no matulungan ka. Sika ti parikot. Laklakayan. Ha? Pangasim man ta di mo dadaulin tal daw ko. Pumanaw kan iti sangok. Pugbukawan na kamanon ni nanang itay, tatang. Andala siguro parikot na anak ko. Inal daw langan na kasta. Nagsasao ni nanang, kaslasaan nga asawa, ti pangibilbilangan na kada kayo. Asino man nandiyan katetex mo, Mariminda? Asino kumapay ngay marikiray? Kula sisik Anya? Lakayan ni Fidel. Dinan maitadagiti masapol kumare. Amumatan, laklakay nga dayo ni Fidel ngem siya. 35 ko pay laeng, idinto ta iso ko 68 nan. Mare? Noan niya ti baga ni Francis, sumuro takon ken kwa na mare. Ala, katagaan numot ngay day tamare. Secret. Amangan ti dinoy bagam kinila kay kumare. Ay sos, di ka agdardarasudos mare. Amangan no pagbabawiyam to dayta. Hello, Francis. Kumusta ka minda? Nasayat mo't latta. Si Kangay. Namambanugak na ron. Di kagbanbannog Agi na nakamot. Awan mabalin ko. Saan mo ta mabalin nga day of aklatan no kay kayat ko? Tari, awan pa yung team may baon nga gluto. Siya ko na. Alayo ka mat. Bayam, mapanak to iti ayan mo. Kaano? Sa anak pa asigurado no kaano. Ngam dumteng to day taakan nito. Okay nga ron. Namnamaglit ha? I love you. I love you more, Francis. Asino ti kinasarita mi ti cellphone mo minda anak kaw? Ne, da kayo matgayam nanang. Anya tar aramidan nyo dito'y balay. Kay mayak ata kailiw ko dagiti apo ko. Ngaman yan, jak ninamnama kas jay ti mangngeg kaw. Ay nananang, sa bali laeng tinagawatan nyo itinangagyo. Asino day jay aya? Lalakim samay. Ninanang mat. Pangaasim di mo lukwen ni Fidel anak kaw. Idi pala kumapinanawak day ta Fidel, nanang. Ay di kagsasawi ti kasta asawam lata ni Fidel. Lakayon ni Fidel, nanang. Dinan kabaulan nga ito, dagiti masapsapol ko. Ay na pangaasim anak kaw. Di kagararami di ti may kaniwas. Kaasi dagiti anak yaw no kasta ti kapanunutam. Padasik mo't atog ubing nanang. Na, ay agar aramid kaminda. Sana nasaya at day takunakmat. Nagloko kan na babae. Manong Fidel, bantayam ta asawam. Andat kaya't mo asawan, kiray. At dati sa bali alalaki akasarsarita ni bakit mo iti cellphone na. Aniya. Francis tinagan na ang nandiyak mo no taga ano. Di namot iba ka. Kaano pa'y dayta? Ay dati tijak mo manong. Isumot na ang cellphone na latan tiyas asikaswan na. Kanayon pa nga umay agload dito'y tersenak manong. Talaga siguro anauman kanyak. Iso akas tamat ng teraramidan na. Ala, di mo itulog manong. Kaasi dagiti ubeng. Minda bakit? Nakanumot kasarsarita mi ti cellphone mo. Sino na dyan? Asino mo tinangidanon kan ka?
Saan na napatag no asino tinangidanon kanyak. Kaya't ko lang nga maamuan no asino day niya lalaki. Apay, naumakan kanyak? Talaga ka di adi ka makarik na? Lakay kan, Fidel. Amum day ta. Saanan ang masapul nga ulit-ulitak? Kasanong aro dagiti anak tan no kasta ka minda. Problemam day tan. Minda bakit, rabiin. Apay, hindi ka pala maturog. Saanak pa yung makaturog. Umunakan. Nakadi pa'y aramidam. Pangasim man, Fidel. Masurunak iti kinadagulit mo. Agsalsalod sudak laeng, bakit? No amum asa anak nga okay, di naklatan pakibiyangan, tapno saan nga adda madadaal tal daw ko. Ngala, umunak nga roda na maturog. Nakaturog ba't na iti ubeng. Sumarunukan tulat nga rodan. Tatang, sa dino tayo ni Nanang? Diyak mo anak ko. Ala, saan ka diyan nagpakada? Awan mo tanit ay nakariingak. Sa dino ngayon tinapanan na. Ay, ang mga no na panitiyan da lola. Wano saan? Iti ayan ni Auntie Kiray. Inawagak idan, ngam awan ni nanang yu ijay. Napanan na nga ruden, tatang. No sa dino nga min tinapnapananday di aminda ah. Jak meten makuntak. Simurot sa amat iti lalaki na nanang. Nalabit akasta. Ay, simurutan iti bagbaga na nga ubing, alalaki na. Isumad lagaya makas nila ti kalakana kenkwana ti panangisukatnan kada kami. Ay, jaka mo ita anak ko, Fidel. Binagbaga akmat ngam natangkan mati ulo na. Awan maaramidan tayo ano na uman kanyak ti anak yo. Saan tayo ang mabali na pilitan no talaga adinan kayat? Ay, tinasaya at sapulan tayo tayan na. Ure masapulan tayo no di na kayat ti agsubli. Awan mabalin nanang. Para kadagiti ubing laeng, ano iso? Saan ako namang namnaman nanang. No napatag kami kadagiti anak na, saan ko maapimanaw? Narigat nga aklunan. Anya ngay nga rod. Awan mabalin tayo, nanang. Nabangno ti pangaldawan na, minda. Siyempre, Francis, saan ka ding imbagakan ka, ngay lutuan ka? Agyaman na ka, ha? Naimbag man, ta saan nakaalinapdan ti asawa? Awanan ti maramidan na. Ta saanan nga isutay ayatak. Kasta? Abay, akasla saan ka naragsak, Francis? Ay, kwa. Bisin ko lang na ito eh. Agtugaw ka nga rudan, tamangidasara kiti kanenta. Naluton da ito eh. Alaman nga ron, ramanak noon na imas mo't lang tiluton. Lima atawan gaya ban tinapalabas. Sipod pinanawan na tayo ni nanang iyo anak ko. Wan nga rod, tatang. Ita, kulayo akon. Yading ko, high school matan. Say-saya atin nyo ti panagadalyo ha. Wan, tatang, di kay madanagan. Awan pa iti plano ka maki-boyfriend. Saan mo tadakes no makirelasyon ka? Hanggang priority lata kumati panagadal mo anak. Pagyamanak, sikat itimakder nga ina ni ading mo. No awan kayo adwa, ay tsak amunan niyan tinagpanagak. Pat-pat ganda kayo unay, tatang. Ipatpatig kayo unay mayat anak ko. Tang, agsubli kami manen ije sentro inton Lunes. Mangrugi manen ti pasukan. Mangyawid ak nga rod itinatang tayo ti abastuyo. Alakmot lang titangdan ko kan pari Anselmo tayo ti allowance yo. Agyaman ako nay, tatang. Pagyamanan mi nga agkabsat. Tauray kasto tinapasama kiti pamilya tayo. Nagbalin kayo lataan na tibker. Lola, kumusta kayo? Si kamot gayam neri apo. Ni ading mo ngay.
Simurot ka ni tatang ije garden, Lola. Kat kumusta mo ti panagadalyo ije sentro? Nasayaat mo't la, Lola. Kita kayo, kumusta kayo matan dito eh? Ay na, kastoy aapok. Masansan ti panaguyak ko no daduma. Ala, madinsamot tirik nayo, Lola. Gagangay iti bakit akas kanyak Ay, Lola, awan ka di pa iti damag yu kan ni nanang. Aging ga ita, awan anak. Talaga asaanan ang makontak ti cellphone number na. Awanan na talaga tinamnamain tayo kan kwa na, Lola. Nabailan na ti sana nagpakita kada tayo iti lasod ti mano atawan. Awan nga ta plano naan nga agpakita kada tayo. 5 tawaran nga agdenden nata. Nga maging gaita, awan pailat anak tamin da. Adan to siguro, Francis. Kaanon to? Saan mo tadakas no ipadas tamanan? Bakit kang aminan? Iso siguro ti may sa makagapon o apaya saan kang agsikog. Kabalak pa'y mo't, Francis. Kasano? Nakurang lasing kwintak mo. Diyakon naman ti panagsikog mo, minda. Di ka kumamapukawan ni tinamnama. Awanan, saan tan nga ipilit no talagang awan. Ikarik, aramidok ti amin. Pangaasim laeng tadinak panawan. Nakaidasara ko ni ti pamigat ta, Francis. Patalakad ko ita, Anya? sigalangan timangan. Anya ka kadi? Pangasim, tasan ka dagulit. Naimas ti linuto kasi daan ta. Sana ka mabisin ko nakalangarudan. Apay ay adagulit ka si kaminda. Mabit lang nga rod tamang isuputak iti balunam. Sana nakasapulan, tada freelance iti papanak. Aparakon. Ay, Manong Fidel, inawagam ka din ni Nere. Amuda ka din nga awanan ni Lola da. Jakarod amo no kasano ti panangibagak ka nakwana. Ading ko. Biglamat nga minti pupusay ni Lola da. Hay, uray siya. Jakmut namnamain na kastoy ti mapasamak ka ni Nana Rosa. Kaano laang dati naging inistorya kami iti tersena. Sapay awan kontak tayo ko ni Minda. Hay, may samot day jay amari Minda. Di na pa'y sinarsarong karan mo iti inada idi masakit. Saan mo ka di makontak, Mare? Ay nasan nga rod paray. Nagsukat samot day jay iti SIM card. Saan tayo mga amaw ti ayan na itata. Mapantayo kumamag kitaan. Natay ni nanang nga awan ni Minda. Ay kabara nga ano makaamirais. Kaagawid ko ma. Sigurado di na amaw apim mo sayan ti inana. Anyat na pasamak tatang. Awanan ni Lola yun, Neri anak ko. Impulang ng tibiyag na. Mayat mo ti di na palabas sa lawas tatang. Ore siyak. Jakmat namnamain na mapasamak ti kastoy. Maawanan ti maaramidan tayo no nagpatinggan ti bulod na abiyag. Nagtagsan unay tirik nagtatang. Biglamat ngamin. Sa bagay, bakit mat ngaminan ni Lola yo? Ninanang makaawid nga tatang. Dahita ti Jack amo anak ko. Saan tayo ba't nga mo? Nanya ti cellphone number na. Natay ni Lola. Adi naman lang nakita ni Nanang iti 5 taon. Talaga alinaksid na tayon, tatang. Agsubli kayo ka din, ijay sintro, neri balasang ko. Intun bigat na nakiray. Nalpas matan ti tabon ni Lola. Di na matan na oray ti graduation ko. Ay, agan na anos kayo, Wan. Uray no awanan ni Lola yo. Ituloy yung latta ti biyagyo, Wan. Wan, auntie. Laglagi pun yo. Ano sa di naman ti ayan ita ni nanang yo, sigurado. Proud dayjay kada kayo. Wan, auntie. Nadagsan man itirik na.
nasken latang akseptaren tayo. Ay, huwin Inaapo, makasangit akmutan. Ay, narigat alapdaan, ti panagtid-tid dagitilwa. Manungal daw laeng asaan ko anakita ni Lola ko. Ay, naapo. Ay, maikawa akmutan. Nalpasan ti tabon ni Lola. Ngamjak pulos nakita ni Nanang, Tatang. Saan na nga mo Naawan ba't pangkuntakan tayo kuha na anak ko? Basol na matlaeng. Awanan ni Lola ang makita na inton agsubli. Ngala, di ko maguraan ti inayo. Nanang yulat na jay. Kasjay ka di ti ina, Tatang. Uy, di kaksaw iti kastata ang mga numangag ni ading mo. Pasensya kayon, Tatang. Happy graduation, Neri anak ko. Kalpasan ti mano atawan, nakapagturpos ka matlangan. Uwin, Tatang. Iso na laang tawanan ni Lola. Talo atawanan tinapalabas sipod pimusay ni Lola yo. First year college ka pala ide, anak ko. Uwin nga ro, Tatang. Adakon! Ay na, bagbagay mo lang unit na bistida, Manang Neri. Agyaman na, Clea, ading ko. Si kanto mo ti sumaruno nga agradwa, rading ko. Mabayag pa'y, Manang. Ala, picturan na kaming mangarod ka ni Tatang ading. Tapno, adda ti ma-i-display, di balay. Congratulations, Neri Balasang ko. Ay na, nakapagturpos ka mo laeng, idi panagadal mon. Agyaman ako na nakiray. No, si bibiyag pa'y di Lola. Sigurado hamaragsakan day. Owen nga rudanti, talo atawanan tinapalabas. Ngamiti panagritnaket, kasla idi kalman laeng. Ay, kasta talaga Balasang ko. Ay, anya nga minanti umay mo gatangan. Agas para iti trangkaso kumanti. Na, apay asino ti agtrangkaso? Ni Tatang anti. Apay, nagpa-check up ka din? Di namot kayat, anti. Ay, aloko yun yaw, tagpa-check up ni Tatang yaw. May mayat mo't laeng no doktor ti mangkita ken kwa na. Nang runa iti kasta nga edad na. Saan na nakasapulan nga agpa-check up anak ko? Trangkaso lang na ito eh. Tatang, may mayat laeng no makasigurado tayo. Saan na anak ko? No, aldaw ko lakit, anya ngay nga ron. Agimbagak to, anak ko. Di kayo madanakan. Sa anak pa'y nga ron agsubli iji sentro, Tang. Kasalon ti trabaho. Agsubli Untun mayatan tirik nayo. Tapno awan ti pagdandanaga. Nasurukan na sa nga pulo at awan nga agdandan nata. Ngim awan lata. Tinak may payan ni anak. Bakit kang aminan, Minda? Aramidak ti amin, Francis. Awan at maramidam. Nakapagdesisyon akon. Kat masikugan ni Lovely ang nobya. Anya? Puno tinangag mo. Adan sa baling ay ayatek ita. Isungag sinatan. Pangasim, tadi mo ipilit ti bagim kanyak. Ikanak mat iti tsansa ngagbalin ang naragsak. Kayat ko, ti maagdaan iti anak. Hello, asino da itoy? Siyak da ito'y Mari Kiray. Ha? Mariminda? Kumusta, Mare? Kumusta na nanang? Kumusta ti pamilyak dita? Ala, apay nga italaang mo't nagparik na ka, Mare. Idi pa'y akayat ka akuntaken. Nagsukatak iti number, Mare. Nembag ko na mata, nakasave pa lang ti number mo iti sigod a cellphone ko.
Okat kumusta mi ti pamilyak, Mare? Ni Nanang. Kinapudno na mare, nabayagan na pimusay ni Nana Rosa. Anya. Sana po no day ta, Mare? Nakapagturpos ken nakiasawa mo ni Neri. Ni Lea dandanin a graduar. Ket ni Fidel, adalata iti sigud a balayo a. Apay, kayat mo ka day ang makasarita tama panak iti ayan na. Uwan man, Mare. Ala, mabiit laeng nga rod mare. Awagan ka, inton makadano nak iti ayan na. Hello, Nana Kiray? Agawid kayo kan ading mo, Neri balasang ko. Apa yan, ti? Ni Tatang yaw. Apay ka di, auntie. Anya tinapasamak ka ni Tatang. Ay, dito yun, ngay palawag ko ti amin. Di kay kumamot ag sa witi kastante. Makapadanag kayo, mat. Agawid kayo, itamot laan. Ibagam ka ni ading mo, Alea. Uwan, Auntie Kiray. Tatang ko. Patib ka rin nyo kumati pakinakam yaw, Neri. Tsaka mo, no, anya ti mariknak na nakiray. Awanan ni Lola. Ni Tatang mat. Ay, kasta talaga balasang ko. Saan tayo nga amo, no kaano, nga isubli tayo tibulod tayo abiyag. Ay, wan gayam, adan ti kontak ko kaninanang yo. Apay lang, Nana. Imawag itay. Isuti makagapo no apay nga imayak tito'y balayo. Ay, kaya mo amaw, akastoy ti madanonak. Impakaamok matlaangan ken kuana, apimusay ti amayo. Iti anya pailang agapuan ti. Awanan ti bibiyang ni Nanang kada kami. Neri, balasang ko, saan kumakastawan? Ikanyo ni Nanang yo iti gundaway, tapno makababaway. Naladawin ti amin, anti. Awanan ni Tatang. Anya pailang ti aramidan nyo dito eh. Awanan ti sublian nyo. Pimusayan ni Lola. Ita, ni Tatang mat. Neri. Lea. Sapay la kumata mapakawandak. Ading Leia, si kapay lang ti makisarita ken kuana. Ado pa'y tinaskan nga aramitak. Basol yun, Nanang. Lea, anak ko. Kaguran na kayo ni Manang Neri. Gapo iti inaramid yu. Kalpasan ti ado atawan. Italaang nga nagpakita kayo kada kami. Adamot ten bukod a pamilya ni Manang. Gatsak, adamot ten nobyok. Anak. Sapay la kumata mapakawandak. Iti aduan agkurkurangak. Ure mapakawan kayo. Saan tayo na maisubliti na palabas, Nana? Anak ko. Kaya't kuti bumawi kada kayo. Nalpasan ti tabon ni Tatang. Agawid kamin ka ni Manong mo a Jeric intong bigat. Leia ading. Makigiddan kami itinobyok, Manang. Ay sige, si kalata ah. Si Kangay, Nanang. Anusan nyo at agna aditi balay adakda kayo. Wanan Di kay madanagan, Nanang. Napakawan kayo matkit di. Da kayo sa dino ti kayat yu apagdaidan. No iti balay day di Lola, wenno dito'y balay. Oray sa dino anak ko. Mabalinlat ta. No kaano mat nagsubli-ak dito'y. Nagbabawiyak, tinagbasbasulak. Awan matanda na ng kanti asawak. Adamatan bukod da a pamilya. Dagiti anak ko. Diyos ko. Sapay la kumata malasatak na ito'y. Amok abidot tinaramid ko. Ngam tarabayan na kumalata. Ikanak itipigsa.
Jak amo no anya ti pagturungan ti biyag ko ita. Nga agmay-may sa akon. Sakbay nga giwayat iti adang, panunutan tayo pa iti maminribo adaras, tapno di tayo tulumdaang iti kamaudyanan. Alaga gayam, di taan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Biyag, di tao. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Tatang? Anyat sangsangitan nyo? Ninanang mo. Anak ko. Pinanawan na tang. Anya? Napanan na. Si Mura ta na iti lalaki. Anang isukatan na kadata. Anak ko. Anya? Apay adi nakinkuyog. Di na kadikayat akadin na. Anak ko. Anya nga iti masakbayak iti sidong yo. Kit awan mo trabaho yo. Makasapol at tumot lang ang anak ko. Diyak nagayatan ti pan nakapukaw ti trabaho. Tanagsiraan ti kumpanya apag trabawang. Apay nga pinanawan nak ni nanang. Kasanuwag payitan ngay. Anak, anusang pay lang to'y maitad ko abalon mo ang maman agiskwila, anak ko. Tinggatang ko ni tibagas tinat kadak iti kalman. Napanak na ki extra na ki construction, anak ko. Anya muting. Awan pa'y ganas tag-eskwela no kastoy. Anya nga iti pagmerindak ditoy. Pagplitik mo't lang nga mapanag-eskwela na itoy. Anong sampay ti magmagna, anak ko? Ta asidigman. Masaduta ka magna. Ay, ura dya ag merindan. Ano sa kong tibisin ko? Ryan, ituludan kanto ni ti meriendam no aldaw, anak ko. Saan? Ay na, agyaman nak angkal. Natarimaan ang tipayong ko. Agyaman nak Isak ti rumbang agyaman, kanakan. Tani na yun ang tibayad mo kanya. Wanta tatif munday ta, angkal. Agyaman nak, isa, kanakan. Aywan, yagkuntuman di sapatos nila kay ko, tapadait ko kada kayo, angkal. Muna, yagmulat ta isa. O sige, mapanakon, angkal, ha? Sige, agyaman nak manan. Ay na, anusak pa lang tagdahit iti sapatos. Kan nagtarimaan iti payong, kan anyapay tita. Tawan pa yung paki-extra ak na construction. Ayan na tati anak ko. Dayjay gayaw. Nakatugaw iti puon ti kayo. Ryan! Anak! Apay nga imay kayo dito'y pagadalan. Umay ka. Ikang ka iti merienda manak ko. Adoy. Kimata nga kiti bananak yo, kan adapay Diyos mo dita. Anya kay muting. Di kayo lamabay ni tikasta lang ayo. Nagmursen kayo. Kababay titsura yo, tatang. Saan nga mo dagiti kaadalak ang marigrigat ti amak? Ala, yagyo na itan, tapumanaw kayon. Oo, anak ko. Sige nga, Rod. Panawan ka na, anak ko. Umangan ka, Wen. Weng, alaki din. Pumanaw kayon.
Inak sa makikumboy dito tsindahan Makasidsidaak iti naimas. Tano adda makumbuyak. Mga anak ton ditoy. Makaamon ton ni tatang Uray ta na iramot iti asin sidsidain na. Hoy! Narasam mo ta! Nagbuntog ka nga kungunay! Uwan, Ben. Ubayon. Ninanang dayjay Narasam! Umuna ako ni Tikotse. Uwan, sige. Nanang! Nanang! Ryan, Nanang! Kailiw ka una yung. Apay pinanawan nak. Nanang! lading itak anak ko. Plano ko mati umay mangsukon kan kangam istrikto ni Ben. Sino ka di dayjay lalaki nanang? Apay abugbuggawan na kayo. Ako, ni tatam aben. Simurot akon kan kuana. Tanda mabalin na iti biag. Nauma akon iti kinarigat ti panagbiag tayo anak ko. Iso aramid ko ti kastoy. Pasensya ka kumaan. Sumurot ang matkin ka nanang. Anya, Please nanang. Yak kayatan ni Jibalay. Awan tinapinta sa masakbayak iti sidong ni tatang. Nanang. Awan mo't na talaga tapanggitan na. Pakik-extra lang mat. ko, Alan na nanang. Please. Sumurutakin kan. sige, umay kang arudan. Tani, agur-urayan ni tatang aben itilugan. Tulungan na kamangimot ka dagiti ginatgatang ko, anak ko. Agsuro ka man ngagmaneho, Felisa. Ay, jakmat ammo, Ben. Isungarot ako lang agsuro ka. Tapno masursurom. Di mo pala pinadpadas, di mo amukon kunamon. Basta isuro ka. Tapno si Kanton, ti mangimaneho kanya. Makabannog mo, tagmaneho. Ay, sige Padasag no amok, Ben. Wen, nalakalaeng. Kabalam dayta, Felisa. Ang karingan di anak mo. Tawasingan na jalugan. Nasapa pa Ben. Alas 4:30 pala iti parbangon. Di mo man pag senyorit 20 anak mo, dito'y balay, Felisa. Masapa ka rin marita. Isu ariingam ni Ryan. Tawasingan na tilugan ko. Ay, syaklaangan, Ben. Kasano nga rin ang makaluto ka ngay? Riingam ti anak mo kuna! Anya kuin na ngay dito'y balay. Isurong mo't at tumulong ka na giti trabaho Nawatam! Anak, pangasig. Agawit na ni Jay palay. Manjak. Awan na pintas ang masakbayak iti sidong nyo. Isu ani nanang ti sumurutak. Naimbag ijay. Tama itad da amin na kasapunak. Kinsigurado ang mapagadaldak. Anak ko. Ala, pumanaw kayon. Maudin da ito ay yumayo dito'y pagadalan Nangan kayon, Uncle? Wan isa. Nalpasan. Anyat sindayo ngay. Asin man nga tan, Uncle. Kuha. Dak kami nasangot tinapan na kichenta. Taado ti awat ko ada ita ka sapatos. Ala, agrobot kayo nga rod, Uncle. Taintay mangan itirwar. Ay, saanan. Adaw pa ti da ita ka sapatos. Agyaman naglaangan. Kan may sa, nabsugak pa Ay na, makauray day tatrabaho yo, Uncle. Alakit din, tapno makapasyar kayo, mat. Ipasyar kayo, Uncle. Ay na, saanan. Agyaman naglaangan. Ala nga rod, ikang kaila iti kwartayon. Adtoy, igatang yun ti itisidain nyo, ha? Saan man na puro asin ti sidsidaan yun? Anya nga itipig sayo, no di kay matmangan iti nasustansya. Pasapol ngamin nga aging pedak kanakan. Anyat your urnungan nyo, aya, Uncle. Katag may sakay matan iti balay yo. Pinanawan na kay langaruden dagiti agina. Oray kas jay ti inaramid ti asawa. Napatagdalat ta iti anak ko, iti biyak ko, kaanakan. Anya? Ginuliban na kayo na, auntie. Kastapay laang ti ibagayo. Saan nyo akagura? Awan ti maganap ko,
Nugurag ti asawa ka anakan. Imbis akas na ti aramidak. Ikararaga kiti. Nawatag ti kaasi ti Diyos. Asapay ko ma. Tamakaamiris tumatlara. Kat agsublidan dito'y palay. Umuli ka man iti bubong. Taliham, tasukatan ta ti pintor na. Mabuti nga umuli, tata. Bakla kaya. Kita damot ti agdan nga ramatang. Sa anak ana irom nga umuli, tata. Irwam mo itan. Sa bali ti biyag mo ija balay yo. Sa bali mo ditoy. Makipagnanaid ka la dito'y balay ko. Tata, Alan, agunay kan. Kita lang makapagtrabaho ka iti gusto dito'y balay. Tawar klaseng. Alan, agunay kan daldaway. Ben, inak makitsenda. Sige. At ito iti pakitindam. Masaluta ka rumwan. Uray tamong matintag maneho. Alamon tilogan. Sige, mapanak nga rudan. Ta sigurado nga adu ti tao ita. Taal daw ti tsenda. Mala, mapan ka nga rodan. Darasang. Api akasla sa bali ti taray ti lugan ita. Kasla adda ti sapay pasalog. Api ngay, tsak may prenon. Awan preno ti lugan. Nagsakit ti panang panaw mon kada kami. Belisa. Pakawanan na kadagiti nagbasulakin ka. Pilisa. Nasakit ti panangikalang mo kanyak ini. Nasaksakit man matan ti kastoy nagpanagam. Ngam di ka madanagan. Jak pulos nangimula ti sakit tinakabukin ka. Ipatpatag ko. Awanan ay dinanang mo. Awanan ti rason. Tapno agtalinad kapalay jay balay datatam aben. Agawitan ni jay balay. Anak ko. jak mayat ti agawid. Kanayon nga ibagaday dinanang kanya. Ani tata binti makaitid iti napinta sa masakbayak. Iso ajak pumanaw iti sidong na. Agsardeng ka pa lang agadal, Ryan. Agurnong ka pa iti pagadal mo. Ano makaurnong ka? Mabalin mo ton ti agadal. Di kagdanag. Tatulungan kang tumutlaeng. Agtrabaho ka iti construction. Tadagayam ko mangisarakan ka. Kan manipot ita. Alas 3 ti parbangon ti panagring mo. Agtrabaho ka nga umuna dito balay. Sakbay amapan ka agtrabaho. Nawatam! Marigatan akong iti sidong ni Tata Ben. Iso pumanaw akong dito'y balay na. Kimutungak pa iki din. Tanaparigat ako iti husto dito'y. Nagdagsin na giti patrabaho na kanyak. Kanayon ti puyat ko dito'y. Iso pumanawak. Agawid ako ni Jebalay. Gundawayak ti kawan na. Tatang! Tatang! Ayan nga ta ni Tatang. Tatang! Tatang! Awan samat. Ngam. Apay saan na nakatrang katirida? Insan Ryan, nasaya ata nagawid ka. Insan isa? Adda ka mo't gayam dito balay. Wan, tabang pantayak ni tatang mo. Ha? Apa ni Tatang insan? Ayan na ka di. Adda iti silid na. Ay na, masakit ti amam. Anya? Apay? Anya't sakit ni Tatang ko. Nagkutong kayon, Tatang. Ala. Agyaman na. Tanaway ko ti panagawin mo.
Apay adiyo yung bagbaga masakit kayo gaya mo. Tatang. Kilahat mo ti panagsakit ko, anak. Naalak iti panagap-apgat ko. Iti sakit ko. Nabaybay-ak ti sakit ko. Aging ka nagbalinan akan sa... Tatang. Paimbag kayo kuma. Lablapanak ti sakit ko. Kabalak na ito. Pinanagsak na iti panagawit mo, anak ko. Sorry, iti kinatangsit ko kada kayo iti kalabas. Pakawanin dak ko ma. Tatang. Sika, inspirasyon ko, ngagbibiya. Iswala ba lang na ito yung sakit ko, anak ko. Kawanin dak ko ma. Tatang. Oo. Mabit lang. Tadaited ko ka. Adto iti bakbuk ko. Sika, ti ba nag-ama ni rawar iti karkana. Sa sibibiyagak bayi anak ko. O kagaama. Anak ko. Ni. Nawadwad agad ti karga ti pasbukyo. Paraking kadayta nga unong ko. Tatang. Anya na nagtanok kagayam nga ama. Insakripisyo ti salunat mo. Kapula ang kanyak nga anak mo. Ipatpatag kaunay. Tatang. Di mo tangsitan dagiti dadakkel mo, tadi mo ammo di mapasamak iti masakbayan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti pakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami.